Алушта ақалақь аҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуаз 17-тәи жәларбжьаратәи афестиваль «Еицлабра» Аԥсны ахьӡала иалахәыз ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа Сариа Бигәааԥҳаи Саид Шамбеи Алан Чамлареи аԥсуа шәақәа нарыгӡеит. Дара еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Ахәыҷқәа иазгәарҭоит афестиваль аҽалархәра дара рзы акыр аинтерес шаҵаз, дара алкааны адипломқәеи ахраҿақәеи ахьранаршьаз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Сара иааныскылеит актәи аҭыԥ, аҩбатәи, даара исгәаԥхеит уи афестиваль. Сара срацлабаган Севастопольынтәи иааз, Симферопольынтәи, Москвантәи, убас егьырҭгьы. Уа имҩаԥысуан акәашарақәа, ашәаҳәара, асахьаҭыхрақәа, ажәеинраалақәа иаҳа ибзиан иаԥхьо ҳәа. Уа ҳахәмаруан, ҳшәаҳәон, ҳкәашон, ҳафон. Нас еиҭахгьы ашәаҳәара аналга, Сариа Бигәа актәи аҭыԥ лгеит анырҳәа, сылаӷырӡқәагьы ааит. Ашәаҳәара сара бзиа избоит, сыԥсҭазаара. Даараӡа исгәаԥхеит афестиваль. Сара срацлабан Украина, Севастополь, Новосибирск, Москва. Сара ашәа сҳәон, сара саԥсуп, и саԥсынра. Сыԥхашьон, аха ашәа сҳәеит, зегь иргәаԥхеит. Сара изгеит аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа. Ҟрым имҩаԥысуа афестиваль еиҿыркаауеит ахәыҷқәа рырҿиареи, хаҭалатәи рырҿиареи жәларбжьаратәи апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи рҽаладырхәуеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи егьырҭ атәылақәеи рҟынтәи абаҩхатәра злоу аколлективқәа. Аусмҩаԥгатә еиднакылоит ахореографиа, ашәаҳәара, асахьаҭыхратә ҟазара, уи ҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Ахәыҷтәы вокалтә гәыԥ «Анасыԥ» аҿы зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа афестиваль раԥхьаӡа акәны иалахәын. Изгаз ахәыҷқәа иалоумкаарц залшаӡомызт, зегьы иаразнак ирдыруан, избанзар, рҽеилаҳәашьа аума, егьоума, ирылыркаауан ахәыҷқәа зегьы. Насгьы, нас, уа иқәгылақәаз, еицлабуаз ахәыҷқәа зегьы аурысшәала ашәа рҳәон еиҳараӡакы. Ари ҳара ҳбызшәала ашәа анаҳҳәа, уамашәагьы иазыӡырҩуан, измаҳацгьы ыҟан ҳбызшәа. Ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳкультура, ҳара ҳхаҿсахьа цәыраҳкит, цакәын еиҳарак хықәкыс иҳамаз арантә ицаз. Ахәыҷқәагьы ҳаргьы ацхыраара ҳалҭеит акультура аҟәша Аҟәатәи араион аиҳабы Бобо Емма Харитон-иԥҳа, иаргьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Аицлабрақәа рнаҩсгьы афестиваль иалахәыз ирыман лашара дара рзы еиҿыркаауаз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.